Oya, tera tera we sinayo. Hey, ino. Ino, hey. Itombora cyane ntugire ngo nagufashe. Erega yari uwiwanyu. Yari uwiwanyu. Ewe mwana, twarimye kera, twagiye twabona. Oya, ntacyo mama. Muga turaharembejesha. Hari mu guha. Aha nawe no yewe yasikigwa bipfunika. Yewe buto ubona arahawe. Ucumeka ngomba ngere ndahamaze. Karoti hano hantu tubuze turamana. Eme tuzohakura Reka ibintu. ndagutera inkuru. Yego. Erega simba simba uje kuzana amazi, uje kurondera indya burije. Eme burije kwe. Kiraguhenze ca kirara. Wowe ukibona gute? Yo umenga Haragoye. tuhamaze ntabara mwananje oya. Yego ndagiye. Ita nirya bido. Mm. Na jewe ngiye nza duhurira muhira. Wese ubona ndayitwara. Isuka oya ndaza Amahoro y'intahaniye. ndayitahana. Yego. Hewe Ntutebe na. unyaruke riho. Ntuhagararayo. Oya. Ya birajaze kuba narondera udukwi narwo burije. Kadogo zamija mu barosha. Wari uretse kamuho. N'imari zera shira aha. Urabahakije ba. Urabahakije. Mwanguha. Oya mwe ntimwatushoboye. Agapira murabonye ko kari karyoshe kandi ntimumvuge ngo hari utsinze uwundi, kimwe ku kindi sibyo. Ubu rero urabona nk'ubu ko twari kunywa umusongo, murabona ni kwibarabara, iki kibuga kiri kwibarabara, tuce tugenda kwa ryarigara ryacu. Yego. Sibyo. Oya nahajya ntawe. Erega naho twokorera ngaha. Oya ye. John ndafise imbara. Ega naho turababingwa, naho turababingwa. Nanjye akabike. Namwigemisha abantu. Oya ntibishoboka. None nk'ubu tutabanje kuruhuka gatonya ntibikunda. Abo tugende twicomokere. Kadogo. Genda kuvoma. Murekaze. Aha tukava bavuga ngo nje nagize ubunebwe bwo Mbesha. kuyirondera. None iyi myumbati ni iyihe? Niyo Niyo gutera. kwanikira cyane. Niyo gutera. Ubu nturahisha. None we wariye. Erega jewe uri mushikanje kandi urabizi. None. Utegerezwa guteka hakiri kare nkajya hakiri kare. Reka mve hasi umbarire neza. Eh? None ndi mushikawe. Eh. Erega sindi umukozi wawe. Mbe iyi minwe urazi ni uri ugomba guteka. Apfa kurya. Urapfa kurya. Uteke uvuze ngo iki? None Jewe. None Jewe. ukamuhe bunike. We nokwica neza. Aya nokamera ko kanduze. Wewe nibigana. Ukubite mawe. Mwana turabimena nta kibuza ndetse. Mwese no mwese no no. Yambara umutima. Wagipfa umutima we. Jewe. Uza kurigira umwana ubuhora iki kuza kibya kuza kibya kumyokeye hari umenye yo wirirwa. Ndabwije ukuri. Ndagiye nsange bitarasha. Mucamumenye yo murara. Umukozi wazanye hano. Eh, Jewe urazi ko no. Urakaruswa nkorakwe. Nagukubite Eh, nabi. kubita. Yubahuke. Kubita. Aho urabona ubwo bugesera ico gipfamutima. Sinzi iyo yaciye. Ewe inde yagutwaye gasha. Oya nukuri. Inde yagutwaye wewe. Zose arasanza. Nguyu uzomungerekako. Turakwatira we. Zamasha yo. Ahubwo munyarutse. Mbuga eje warakoze. Muhe. Wara. Genda kwatira. Oya ntaco. Oya. Oye wara. Ndakuyu arambe. Mbereje. Ah, sinaona mwe wenzangu. Ah. Murabona aho duheruka kwiba. Urabona ko byatworoheye. Nuko nyine umviriza. Urabona ko byatworoheye. Ubu twakoresheje umugambi, urawuzi. Yego. Ubu rero tuza kurondera uwundi mugambi wowe ushobora kuja kwiba ahandi hantu. Oya mureke. Ariko ico mwomenya Mureke. Wowe yahora. Oya mviriza. yari ziri bitwara twikorako yaheze. Oya ntabyo gufa. Oya ntacyo. Tuza kwiyaranja. Ivyo biraza gushoboka. Ivyo vyose turabitorera. Ahubwo nanjye icyo nabasaba muze gukora neza nkuko byagenze. Kimwanga uyu ndabizi. Okay. Azotumwangira uyu. Mba nkwereke. Bose ko tubimenyereye mba ndakwereke. Oya ti Abazifise turabana. Mugabo wanjye. Utuganye hatari. Na Didiya ya Desha. Desha. Gute none. No. No. Ay ay. Ndangorane. Ndangorane. Ahubwo nari mfise ubwoba. Nari nzi ko uyu mugabo azotumara amara. Ahubwo mpera ko Akubunitane. Ego. Urabyumva? ugumizana burya burofu buruza. Uguma wandika amenyo ni. Ntabyo gutwenga. Ubonye umuntu. Mbabajwe n'iki? Ubwoba. Musabwa amabutura. Mu gihe uriko uratira umuntu. Bona. Mabutura. Uzure kwandikira amenyo. Bavuganye umwe. Urabona jewe mfise inka zishika zine, uburagiro nabwo bwangoye. Nashaka nze ndaguha inka undagirira ndayikubitse. Inka? Eh. Mbega urazi ubusuma burungu ubu kubita urugo ugasanga impene iragiye, ugasanga intama iragiye, basha simenya nayo nukwemera kukubikira. Oya Hanyuma nibayimenera ko zingire gute? Ivyo by'ubusuma tuzogendereza turabe nyine vyogenda. Mugaraje mbona ko atawirekera ngaho, turakwiye nyene gukora uburyo bwose tukaraba nyene tworarira abo basuma. Mugabo ikibabaje nuko biba kandi batarafatwa. Bazofatwa tunese twebwe nyene tuzobararira. Ega ntuze. Yego. Wa mukiriya wa yasuguru nturamuronga? Mbere nca n'utavyitaho burya kuko amafaranga. Ariko ubwo burya urabona ko twasamaye. Ntabarantuze jewe ndagukomeye amashi n'ukuri. Untabare nawe we witabare. Ico kirumbagane turabe ko cova muri ino nzu kironka inzu yacu n'ukuri kwamu, turabe ko twotora mitero. Abo wasoteye kumbwira iby'amasuguru kugurisha. Ego, kugira ngo twongereze ya mahera n'ukuri. Kandi uri ahantu heza. Ariko wewe witegereje. Egome. Urabona ko hajya dufise abasore bo gukwera. Ari hamwe amaze kuronka inzu gwiwe, twebwe twotora mitende n'ukuri. Burya kuntu uko ataje kose adukeregera, kuko unatashe adukeregera ko uraho yigenjeje ku vyo kurya urahakama. Jewe umutima wanje n'ukuri wavyimbye, nanka kukubesha watungutse n'ukuri. None burya ibyo agira ni wowe ubibona gusa canke ni jewe ndabibona jenyene? None kurya kuntu iminsi yose gantuze yama yaje kutubomagurira kw'inzugi, none yorengana hariya mu nzu iwe akaza ngaha gantuze kutubomagurira kw'inzugi nk'uko yama yabigize n'ukuri. None ego ndavyemere tumukwere. Ninde mukobwa azoronka mwemera amuzi uko ameze? Ngira ngo yomuronka azopfuma aterera kure iyo ataramenyekana. Ngira ngo yomuronka azopfuma aterera hariya kure ataramenyekana. Ngira ngo yomuronka. Yemwe iki ibyo mbwira vyo ntiwavuga nabi. Arinza muronka na jewe vyonshimisha. Ngira ngo tworuhuka. Ego nukuri jewe ndibaza ko hari cohinduka. Yamara yemwe sindabizi naho yomuronka kubaka vyobagora. Ha mugabo nuwo wamurosega data oya. Yoba ari nico asumye. Yego nukuri. Uko ndamuzi ndamubona kandi nawe si ubuyobewe. Ha nije ndamuzi rero. Emwe ivyo uvuga nivyo nukuri navyo vyonshimisha. Mwaba mukoze shira ngaha. Ngira namaze gukaraba. None nakohewe ntaribagira. Yego. Gasupari yari yantumye ngo ca gitoki. Nari ntanguye kuvyicura. Abanterereza. Ego humva amatwi mwizigure ngo bazogica kuwa gatandatu. Ngo bagitarike ku wundi wa gatandatu. Uca wumva rero urubanza aho ruzobera. Eka si bibi. N'ubundi. Waraje. Simba wugurure. Simba mwana wugurure ntarubomoye. Turacyabifunguye. Mbeshana. Mara iminota ingahe jewe utaza kugurura? Iminota sinuguruye. None wari Aza akagayika. Uri nyene urugatashe. Eh? Heda. Nibiki. Nibiki icara bakurondere udufungurwa. Ariko murashobora jewe ntaraza jewe. Icara none ufungure. Nta n'isoni ugira Icyari mfungo. kumpagarara hejuru gufata inkoko yiwanje ugaterura. Ni ukuvuga ko ntobya rero. Ndakuzanira iby'iwawe Aho ba. utajya n'uburimyi kugira ngo buri gure None ugira ngo abatari bo ntibajya rero. Baba bakwiye no kutagira udakora akwiye kutagira. Reka rero reka kubizana ino je ho ndabisanga hariya mu cumba. Hanyuma namwe musigare mu Nakwiyumva hejuru wabukoze. Akosa akamara nkaza. Udakora ukwiye kureka no kurya. Akosa akamara nkaza. Akaziri karizana. Imbabare oh. Oya ngirira ikigongwe. Wamugesera we. Ngirira ikigongwe. Ngirira ikigongwe. Wambwe wamuhimbiriwe. Ngirira ikigongwe. Nzoye kubona. Nzoye. Oya nukuri. Nzoye. Ngirira ikigongwe. Ave nawe. Ave nawe. Reka. Reka ntumwice. Igirayo. Wambwawe. Oya niya batumvise. Aho navugiye iyo mbwa ngo areke kwishinga kajya kukirya mihimbiri. Oya mureke. Birirwa bariyangaza umenga ntaco bakora. Nawe akabatumvise. Akabatumvise. Niyasubira nk'uwo. Oya mbohora sinkisubira. Ndakubwire. Hanyuma nzokubita wewe. Ndacyasubira. Ugiye kumukinga. Hamwe yasubira je nzosubira kuvuga ngo ndiko ndabanguranye ndavuga ngo. Uvuze ko utazosubira. Oya sinzosubira mbohora. Reka ndakubohore nze ndabesha. Uzusubira ubuho nzokufa. Nzokubohana amaboko n'amaguru. Niyo abatumva azokumvira uramureka gusa. Uzusubira umukimbukire. Tuzobonana. Urabona? Arantega. Abona iki ni nyaco. Ndabona ko kizo kivamwo itangi. Agwa nisa. Nivyakuburira ntunde ku mwiko. None ibi byose nzoca ndabica byose. Ibyo uzobona bishoboka none ivyo si bishora. Ntubona? Ndakibona kwera. Uragada. Andeke nirasira irya nyone hingirya. Iranura nishirirenda. Ubwo nivyo vyanzanye jewe. Noneho ndayihushije. Ha. Eka. Jewe atari ivyo vyakuzanye jewe. Ibi byose ni biti. Jewe ngusumbye inguvu. No bishobora jeje nye. Yego uracari muto ndashaje. Oya nta ngorane tuzobifashanya mu nikazi mu binyeretse. Nanje ndazi ko ntabuza abagenzi bazobimfasha. Wewe ntiwasanze inzu yiwanje yuzuye. Oya nawe ntawo bimenya. Urakoze muta. Wabibonye? Nabibonye. Aha nkayo ngira icupa naguha none nuko ataryo mfise. Ndushatse kumpa nta mahera ubutse. Ubu rero noneho ruma dushike kw'ibotike. Wewe ico wifuza cose nico utora je ndakiriha. Nawe ndagukunda Mazi gose. ingwara ngo wayituvuta. Reka Je nta kindi kintu Nasi ndakugora. nshaka kuguma usa gutyo. Ubu ni mpaka uhinduke, use n'akagapiye. Muzoba mukoze n'ukuri. Nta ngorane. Aribyo nifuza ngaha biri. Oya, aha ndahaze, aha ni sawa. Ni gute murafunguye? Ni sawa none nawe? Twifuza uduki. Ahubwo uyu narabi ikintu yoba Tujya yifuza, nta duparfum ngorane. tugurisha gute? Turabe. Igwe nyumba. Oya, ntaco none. Ni original kweli. None je ndumva ko atangorane. None nta kindi kintu ubona ukeneye? Tujya tudeyare natwo. We nakubwiye utegerezwa kumera neza. Oya, ni mpana zonyene. Murangarura none. Akira ibi ni 10,000, urumva Hasigaye urabona 1000. hasigaye 1000. Hari intuze n'icupa ryaho ndabizi. Oya, ntaco none. Samapira. Ni original kweli. None je ndumva ko atangorane. None nta kindi kintu ubona ukeneye? Tujya tudeyare natwo. We nakubwiye utegerezwa kumera neza. Oya, ni mpana zonyene. Murangarura none. Akira ibi ni 10,000, urumva Hasigaye urabona 1000. hasigaye 1000. Hari intuze n'icupa ryaho ndabizeye. Oya, ntagipfa. Sawa, ntubizi. urakoze. Hanyuma rero Sawa. ucuza rero nze kuguha agacupa, nibaza ko atangora. Nta ngorane. Akira rero, we narakubwiye, Harya anye kirya kizina bakwise sico, ni ikintu rwose ciwanje nawe. Mariya Rose. Rero nitwe nde? Kintu rwose. Soma none. Soma, je nakubwiye ko utezwa gusa neza hamwe abakobwa bo kuri uno mutumba bumva nabonye ntibaheba bagatangara. None wabonye? Jewe nukuri nashimye. Ndiko ndaraba intango ni ya kare, nibaza ko n'ibindi bizoguma bigenda neza. Ahubwo ibitaraza biri mu nyuma nuko. Nivyo. Yego kwe. Wari Nga jewe- wanyishizemo nukuri. Ingoma ni somero je, erega je harya twamenyereye kwinywera, nayo kurya harya n'ibintu bisanzwe. Ntaco ubonye? Oya, ni giki? Uyu mutama cenga urya ni mutama wiwanje, ni papa. Umutama cengaha? Urya ni papa. None nk'ubu muhira aza gushika kubaza ngo Reka horogwaye, none nk'uwarazi ico arico, kandi naho yobimenya ibintu bisanzwe, none duteramanye, none hari ingorane? Numva ndiko ndamaramara. Oya, si amakosa. Azosubira None kumbonera. iyo ntamukubwira wari kumenya uwo ari we. Ugasanga aho iki kinyama ntagifashe gutya. Rega niyo yokugurira woyirya. Biragoye. Rero ntazi ko ufungura. Mbega ntuze wa mugabo ha ngo hano ibintu byo muri iyi nzu je byanyobeye, ngomba nkubatse. Emwe, mbazwa ibiki? None ko y'amafaranga nagurije ka kambutse nta n'ifaranga rimwe? Reka kuvuga Bikira Mariya ma. Ah, umbarire rero. Ndakubarira ibiki mukama? Ndagahanwa na Yezu Kirisi muzima, ivyo bintu vy'ayo mafaranga jewe ntubimba. None yoba yarikuyeho nayabitse, kandi urahazi si wewe naheretse, none tubeshere imbeba? Jewe nanje imyaka tumaranye urayizi, urazi ko nukuyabika mpora ndayabika, hama nkakubikurira nkaguhereza, canke ayo mafaranga kuri ubu wayaravye nabi. Oh, kubera ata maso mfise, twishiremo ko ari wa muhungu canke ari uwo mushikiwe. Oya mukama wanje, ntumbeshirire umwana. Uwo mushikiwe nawe nyene niwo twirereye, uramuzi. None urasiba kuyata akaba ari we yagutorera akaguhereza? Ahubwo ntawuzi ivyo ari vyo. Mugabo uwo ari we wese amenye kwa nkonye. Arya amafaranga yari menshi, wari kwibaza ko ari uwo muhungu. None harya ahantu wari wayabitse harya n'ukuri twari twagerageje kubika. None ivyo bintu ni bike. None dufata iki? Dufata iki nyene? We wavuze rero, ndakubise wabonye. Utwo dukenya ni duke, uka ntaco webuka ntaco. Banze mbanze nkure mizi wanje. Ewe ugiye he gasha? Hagarara gashigwira kunzanirasha ntugiye ngo harawusigiye. Turahurasha turahura je ndakubwiye. Ndaraba iyo uza kubunda wambwa waho nakwihanirije. Iyo ndagufata nakwerekasha. Burya rero Sharoza, hari ijambo nagiye ntakubwiye hamwe duheruka. Iryo jambo ryari rimeze guteka ntuzajya guteye isoni kumbarira. Oya, ntiryanteye isoni. Oya, nani nkiko ndagiyumvira. None ni iki? Je nipfuza ko umenga nashaka ko twobana. Yego, narabyiyumviriye ndiyumvira ko ndabikubwira ariho tukibonana. Numva umenga wokwibaza ko niko ndafyina. Mugubu rero niko ndakubwiza ukuri. Oya, Jesse numva ingene vyagutera isoni kubimbwira. Umwanya twamaranye wabaye munini. Oya, nta ngorane, nibaza ko nubu ko ndabikubwiye nkeka wo umpinyisha. Ariko none ubivuze bikwiye ku mutima. Je ndakubwiye ikintu kiba ari ico nyene. Cy'abasore bubu ndabatinya, hargiye baba bashaka kumviriza umuntu ngo babe baramwumvira akamuvamwo. Nushatse rero kunyereka ko umenga je nanje ndatinyitse gose. Oya, jewe ko mpora ndakubona kw'isengero, mpora ndakubona nyene mu bandi ko uri nk'abandi. Je ndi umuhungu mfise amafyeri. Oya, kuryohera koko. Yego. Uriryohera. Je nibaza. Nibaza ko kwiryohera arico gituma umuntu yoca agira. Ura ryo kinga. Niba abatagisi y'ivero baca ngaha. Je nibaza nimba wo binsavye bivuye ku mutima. Yego. Ngiye kwiyumvira nzokubarira kandi nta ngorane zizoba. Je nari ndiko ndakubwiza ukuri. Je nayihweje mbona umenga wewe twobana basi. Ntagipfa. Yego. Uravyemera ndibaza nta ngorane. Nta ngorane. Jewe rero uruvugano nagwo. Jewe aho bukera je nzoza ndarozanye. Sinzi nawe ukuntu vyiyumvira nawe nkurozana ngaye. Oya, ntiturabivuga nivyo tuzobivuga n'uwo munsi. Canke tuzoba turabivugana n'uwundi munsi. None urashobora kunywa agacupa kamwe nta ngorane? Oya, ntaco. Tugende nta gipfa. Erega wewe Roza. We Mbega shana nturahisha. Niwe uzanyankiye. Yo. Kira ningoga mwana tica gipfayongo c'umuhungu ahazirawe. Ubu haratwisasira. Hari mu gushika. Asangira bitasha turagowe mukama. Ndeka rero kigira gute? Turemera. Karabaye. None ga yemwe izi cyanarondeye ivyari vyo nabuze. None bya bisate byari ku rusenge. Bijya vyavyo vyanyankiye kera. Ntavuye ndaba tuno duto duto ko twoba twari twarumye. Oye, wa mugabo aranyishuye ya mafaranga. Yego. Ewe yemwe aragize icamara. Ndatomboye nzoshaka kugura aha hantu. Yego nukuri aragize icamara basi. Mugabo n'ubundi ndibaza ntazokwiye. Si make. Si make. Arakwiye, azokwiye. Nawe none. N'inzoga y'ubugurizi irimwo. Umbikire simpave ndayakorako. Nayabika kure na. Aho bazohava bayanyibirako. Urarura ariho ntugire ngo. Nayabonye. Subiramwo. Uyo uriko uraraba. Ndabibona. Eda. Mbe kuzinga wibaza ko ntayabonye. Hewe. Niki? Niki? None ni. Zana dawe. Nambara umubingo wariye. N'umubingo nariye. Muca munyegeza. Ninda kuvugisha. Zana amafaranga rero. Zana. Akira muhembe. Uriko urakorako. Murashobora gutunga amafaranga angana gucyanye jewe nkenye. Si urugombe ko wariye. N'ururengeko. Ndakwereke. Ntucumenye ko ari urugombeko. Po, habe nigiye. Ariko urubahutse uragobetse. Jewe ndiko ndadegeka. Ntabara ndeka. Ewe wamagorwa tugowe. Niba. Reka burya mw'ijoro narahaze amatama, hari ikintu nashaka kukubwira hama biranani. Kandi nabonye atakundi atakuntu ndi bubiguhishe. Ntawe urazi ko ataco wompisha. Nariko ndiyumvira kukubwira ijambo rimwe. Iryo jambo si rimwe. Narahaze amatama kubikubwira mw'ijoro. Hanyuma birananira. Vyakunaniye gute? Erega biragoye. Ego hariho umusore twashimanye yavuze ngo azoza ngo arungike abavyeyi ngo baze ngo muvugane. Yego. Nivyo watinya kumbarira. Ndabitinya nyene none ibintu utamenyereye. None uramuzi neza warabarikije iyaba. Iyaba? Ndamuzi. Yego. None ubwo ntiwomumbarira ngo numve nanje ko nomumenya kugira tumenye ingeso ziwe ko ari sawa. Oya mawe mbe ndakubwira. Guca ndamukubwira ntarabona iyo biriko biratera bija. Uca umengo biragoye. Nge ndindire gatoyi mbanze ndabe ivyo twavuganye ko abishira mu ngiro. Nico gituma ndakubwiye nti byarangoye ngene ndabikubwiye. Ni nabona biriko biratera bija imbere. Nzoheza ndabikubwire neza vyose uko bimeze. Yego. Eko ni vyiza. Mugani wavyumva mugahinga ntuzugire ngo naraguhisha iki. Yego. Ahantu kazi hagoye. Aha nuko hari hejuru. Hari hadahera. Ubu ni sawa rero. Ko nazironse. Ni gute? Ni sawa. Uragomye? Yego. Ayandi makuru. Nametse. None uvuye wari ufashe. Ahubwo hari umuntu ari yantumiye nari ngiye kumuramutsa. Ari umukobwa dukunda nawe niho rubona turi kumwe. Yego yari yambwiye ati uyu munsi ndafise abashitsi baza kundaba turaza kumfasha kubakira. Mbega uranzi nanje rero. Aha narinje wawe ahubwo ndatomboje. Nukuri. Mugavye ari kuba vyiza iyo ndagusanga muhira ngira ngo. Bwawe ndi waneteje rero. Hari ico utarabona. Wabonye? None ibi nibiki? Ntavyo ubona? Aha rero ibi ni gwanje. Ivyo ni gwawe. Erega je uraza ko nariko ndafyina. Utangure kunyambika hakiri kare. Kugira ubu urabegwa. Aho bizokomerera nahera. Bona n'umutamana wayo. Ubu rero ndemeye mwambwira byose nukuri naje ico kunkurako. Nopfuma nemera ngahobera nukuri. Oya birumvikana. Ariko nk'umusore nka jewe nshobora kubanza nkakwambika mu kuyisonesha umengo mwarampimye ko hena. Erega nje nsanzwe ndakumenyereza ndakoza ukuntu ureha. Irankwiye. Ubu rero ibi ni ivyo ubonye. Ibi inye n'akakado ndaguhaye kugira ngo uranezerwa umve ko nzogufata neza. Yego shira ngaha anye. Si gwanje ntimwambwiye ko ari gwanje. Ni gwawe nyene none uwundi noze ninde atari nka wewe. Ehera. Jewe rero simeze nka babandi nka bwa busore butanga uruvugano rw'ibihumbi 500. Aha nazenye ibihumbi 40. 40. Nane wumva nosubiza yiki. Ivyo twari kuvugana byose nibaza ko bihejeje. Irahetse. Yego none. Emwe ntituze tugorane mu bintu. Yego, jewe mbe umaze kubona ibintu nk'ibi, uwundi musore kugira ibintu nk'ibi ni nkande? Oya, nukuri ndanezerewe gose. Aha tumaze kubana hoho bizocika. Murakoze nukuri. Nzokwigora ndagukore. Oya, ni sawa. None we dusubira, oya mugabo, kuko jewe ko wari Reka usanzwe ndaguherekeze, ko n'ubundi iyo nsanga muhira nari kuguherekeza, iyo naje ndahahevye. Wigiye. Yego. Utera ugenda bucya. Reka ntacyo, ce dushika ku kabare hariya hirya, sivyo? Ndaryohewe nukuri. Reka. Abakobwa aho nzobabarira yuko naronse urungano rw'ibihumbi 50. Jewe nakamye. Ah, kimwanga. Oh. Eba, ni leta ya hatari kweli kabisa leo. Kumusuba urumva ari gute? Amupfuka mu Kirundi nawe ndavyumva. Wirofu we uzomenya ibintu gute? Byose wewe. Ntabyo. Reka tugikwege kandi aha ni sawa. Hanyuma rero Vuta nikuvuta unitembeze vizuri. Eba. Sinichombalinganishe na wandu. Bure budada tubufate bwose kweli kabisa. Bukadada. Bijya bitenge bijya nazi ukuntu badukenge. Kandi bajya n'amahera barayafise wa. Gupiga ntuze hajya. No musi ntutuza kwiba. Nta gufite nta miceza bafise amahera. Bamwe batagira se na yina. Bamwe bishima imishatsi bagorora ukamenga. Dukengera bakatugwiza n'ubusa. We ntubizi. Yego. Bajya nyene tubakomeye tubereke ko sini banaume. Eshe urabanza. Ntabyo gufyina. Aka gapeti nani nikarazo. Wewe ufumuza uraducungira twe turimenya. Dusomba ibintu we nawe uca umenya aho depoza. Banza ujye igiti wumvirize. Banza ukwe eish. Uko siko wagifata we. Bagifata gutya wangawe tu. Kandi je numva ndushe rero, ube washashe niryame. None wari urindiriye iki? Erega Ntiwafunguye none? Nk'ubu umutima gumusimba niba niyumvirije ivyereka ijya muhungu. Mukama w'ikigongwe, ubwo ga ntuzi wewe uracafise umutima kuri urya mwana n'ukuri. None Ubwo ntiwabonye ko yatwankiye? None aho navugiye ntubonaga wa mugore we? Sa. Jewe numva narushe. Ndakubwire nanje, jewe narahevye, narahebuye, naratanye n'imbagasa, niwe ucidadira. Aha naratangirije no ku bakuru b'imitumba ngaha, Yego. ku banyumba kumi, nije ivyo azokwega azakwega yikwege ntibize binkubebe. Ewe nangwa ari umuvyeyi wavyaye bizogukubeba nyene. Ndakwisavye kazima, babizi, barabizi ko jewe tutari kumwe mu vyo yoba akora byose, kandi ndazi ko atavyiza akora. Ntumbaze nawe, sigara urindiriye. Numva nitiro rinyiyiciye ngo amaze kurabaho niryamira mbere, sigara urindiriye numva. Jewe ari jewe ndindiye, sinzi niyaza akaza agatiro kantwaye arabomora, mbona arivyo amenyereye. Eho ndavuyemwo. Emwe. Sinakubwiye wa muhungu ko yasubiriye? Ubuho turahura, yambonye ndamukomye ndamusemereye anyereka inda z'ibirenge. Yarihe none? Nomba yibaza ko gashigita muzana ngaha. Ico kiziriko nico twamutegurira rero. None ubuho ndamuboha, ugasubira kuza kumuvugira, ndababoha mwese. Mukama, urashaka wice none ko naherutse wari wamuhanye? Naho. Je narizi ko atosubiriye. None sinakubwiye? Ubu nukuri ndavuye imbere nkagenda ndakukoze ko. Sine nakubwiye ntuyu muhungu nintumva. Kuko jewe naje bugano kajyaga kukuyishinga, ntakushima nta na rimwe, urashaka ukubite wikure. Ndamwereka hamwe ndamuboha atazopfa asubiriye kujana na barya muri kajya gakuku. Ushima jewe ntanabijamwo no kubijamwo, jewe ninabona hageze nka ndabahunga ndababise igiye muvyimarire, ntumbaze kandi buca kabiri ngurya ntuzogonda niwazogukubita. Nanjye ngo ngomba kumuhana hakiri kare. Muhane. Nomureka akishinga kuza gutera uruzara. Mukaba je ndakubwiye muhane. Kuza kunywa urumogi. Naje ivyo bintu ntavyo ndiko ndashima. Jewe ivyo ndakubwiye nivyo. Mukama, je ndakubwiye muhane, kuko naje ivyo bintu ariko aragira ntavyo ndiko ndashima, mbere iyo aba nari kubimenya nataramuka nkababisa. Kama nta kigomwe nza kugira na jewe. Ndamureke yigenze nk'intungwa yo muci nkiri umuvyeyi. Oya. Ntimushobora nzomukandagirako. Mugabo waca kabiri niwagukubitaga. Hamwe no mwirerera ko yonyereka ngomba kumuhana hakiri kare. Sinshaka ko azoza arankandagirako. Oya no gukubitwa harageze ubu. Tukama duhiga bakwiba tukababura gusa. Tware neza. Umbire ndababwire. Naravuze ntiteba. Bandurindiye twama twavuze yuko wowe utunze ibisuma ibyo biba babizana ngaha. Nabara je murazi ko nama nabituye ko nije ujya muhungu wanje akabakora ntituri kumwe n'ubu nkuriraho mujani yo. Barambeshera dawe, barambeshera. Siraharuye. Nego ntiraharuye. Emera. Waraguhanuye mwana. Nkuriraho jana. Rero ugomba kwihakana ko tutamujana. Urazi ibitungwa vyanje bahejeje. Nawe murajana. Jewe. Mujanye nawe uzoza. Kajo mugabo ntituri kumwe. Twebwe. Oya. Genda sha hewe. Genda. Ijambo ry'umukuru rishima umukuru uraje. Oh. Mbewe uyu si wa wundi bambwirayo wazampuze. Je naravyumvise. Ico nico mumpagarikiye. Uwari we yari yambaye impuzu ziwawe none hera abantu ubundi niwazambaye. Ndabira neza mu misono ntitumuhora umukeko. Aha Gusa mu ngwaho. mifuko. Muzuraba nizo mwangu. Ngwaho nibiki? Ngwaho nivyo. Ngwaho ni None ngwaho wibaza yuko ku neza yawe, ku neza yawe. Neza yiwe. Utikure atawurazi gukura. Je ngoma ndakubwiza ukuri. Nimba ari wabazinguriye ari Kambereto. Eh? Ndakwereka. Gabundi nuko. Gira ningo. He ntuze. Ku neza yawe. Ku neza yiwanje. None mugomba muhe munyangura ngaha muri iri barabara. Nta na kimwe utwara. Eh? Muvyikura. Ubu butegetsi nibwo bukora aho baturuhije ni kera uragapfuta kubita ukanyari ojiwe ojiyo tambuka tambuka. Tambuka nibyo byo nibiki ibyo byo nibiki. Ufashe igitsina twitwa impunzi. Ni wewe wazimpaye izo mpuzu. Nguyu wari uwazimpaye. Wazinguriye nguyu. Mwebwe ugasanga ari uyu hoje tujane iyo tumujanye hose hoje tugere ku bana b'iwacu nta banga n'imwe tumara. Banzirindi none Sikuvuze ijambo rimwe kuba numa impuzu arizo wanguriye hama nkaza kwambarira ibara ngaha mw'ibarabara. Ikorere y'intama rero hoje tugende hoje yo mbemeze gute cha urembera hoje na wewe cha bogiyo. Ko waguye mu rududu. Emeruse. Niwirutse. N'abajana. Muzohinyuka. Barabisigura niwe vyo yazikora. Umugore musuma niwe musuma. Inibaze. Urazi ibisuma aho twabirondereye. Mwumvirize rero ingene. Ojiyo ubutegetsi nibwo bugira abavyeyi. Kuri iyi si hari umwijima. Umutima imwe mu mbini nyinshi izo tugwana tutabona, atari kubwawe ntitwozinesha. Dufashe Data gutsinda ingwano. Uhoraho gira imbabazi, Uhoraho gira imbabazi, nyene inkomezi gira imbabazi, mushobora byose gira imbabazi. Bohora abana bawe ubakure mu mizana ya Babiloni, maze babe nk'akanyoni kagurutse kava mu mutego w'umutezi. Uhoraho gira imbabazi, Uhoraho gira imbabazi, yeni inkomezi gira imbabazi, mushobora byose gira imbabazi. Reka imfubyi kuriho Data, abapfakazi kuriho Data, wereka abagowe kuriho Data, wereka abashonje kuriho Data, wereka abaremvye kuriho Data, abakurondera kuriho Data, ababosho bazira ubusa kuriho Data, ko ari we wenyene imbabazi, Uhoraho ahora n'imbabazi. Uhoraho gira imbabazi, Uhoraho gira imbabazi, nyene inkomezi gira imbabazi, mushobora byose gira imbabazi. Haraho mvyuka ngatemba, narenga irembo ngatemba, haba mu mvugo ngatemba, mu ngiro ngatemba, canke mu vyiyumviro ngatemba, haba ntari mwiza unkize mwiza. Uhoraho gira imbabazi, Uhoraho gira imbabazi, nyene inkomezi gira imbabazi, mushobora byose gira imbabazi. Ya minsi nari mw'ibohero niho nasaba Uhoraho wangirira imbabazi, azigirire nujya Babiloni yamfunza ndenganije, kuko handitse hati mubabarira babagiriye nabi kugira ngo namwe mubabarigwe, naje ndababariye Babiloni. Uhoraho gira imbabazi, Uhoraho gira imbabazi, nyene inkomezi gira imbabazi, mushobora byose gira imbabazi. Uguhana n'ivyawe, uguhanura n'ivyawe, ukugwana biva iwawe, ukunesha bikava iwawe. Iyi ngwano ndayigutuye Data, ukuyinesha biva iwawe. Uhoraho gira imbabazi, Uhoraho gira imbabazi, nyene inkomezi gira imbabazi, mushobora byose gira imbabazi.